Sama ginwang Daga Buga Hpung a Buga Hpung gaw de ai 75 ning hpring Lungseng Jubli chyeju shakawn akyu hpawng lamang hpe Daga Buga Hpung masha ni law malawng hpyen koi yen nga ai shit yang hpyen yen dabang kaw March shata 25 ya shani galaw ai re lam, hpung masha ni shana wai kaw na chye lu ai re. Hkying 2 ni March shata hta 75 ning hpring sai rai tim, COVID-19 ana zinli masa lam amyu myu a majaw, lang hte lang nhtoi htawt sik kau ra ai lam re hte, lai wa sai 1945 ning April shata kaw sasana shang hpang wa ai re lam hte, ya ten Daga Buga Hpung hta htinggaw 100 jan nga sai re lam mung na chye lu ai. Ya na zawn Jubli chyeju shakawn akyu hpawng lamang, yak yak hkak hkak lapran e angwi apyaw galaw la lu ai lam hte, myit hta kabu hkam sha ai lam hpe, Daga Buga Hpung amu madu, poi shabyin shatai komiti ningbaw, Hpungtau Nbwi Ya kaw tsun dan ai. Ya dai ni anhte ni a na yak hkak ai ten hta hpyen hprawng hpyen yen ai hta n-ga nna, anhte ndai lamang hpe galaw na ngu nna yaw sing wa ai ten hta, lai wa sai maning na 2006 ning kaw galaw na hku hkyen ai rai timung, ya yang na mungkan tim na Hkristan ra hku da majaw anhte nhtoi bai hprat madat ai. Ndai hkyam sa wa hku ngu yang mung bai nhkyam sa COVID mung grau nna kaja wa, dai hte maren Myen mung a mung masa lam ni shup shanawp ya ndai ten hta, anhte grai tu hkawm yak ai ten hta ai ning rai nna, ndai magam bungli hte Jubli chyeju shakawn hpawng hpe galaw la lu saga ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nta tsun hkra shakawn ai hku re ai, grai kabu hkam sha ndai ngu nna tsun mayu ai. Dai hte maren sat shang lawm ya sai, kanu kawa ni, magam gun ni, mungdan a magam bungli gun hpai nga ai ni, nawku hpung hpe woi awn nga ai kanu kawa ni, bai na sumsang tsaw de na du sa wa ai buga hpung masha, shagu na kanu kawa ni mahkra hte, anhte ndai shit yang hpyen yen dabang kaw nga ai ni yawng hpe mung ngai hku na gaw grai chyeju dum kabu ai lam dai tsun mayu ai hku re nga. Jubli poi akyu hpyi hpawng lamang hta shawng nnan, dai ginra hta sasana nhtoi gun sa wa ai sasana sara ni hpe myit dum hkungga ai lam shagrau sha-a kumhpa jaw ai hte, Daga Buga Hpung ginra hta sasana shawng shang ai hpu shawng hpu ba ni, hpung magam gun shawng gun hpai ai ni, asak 75 ning a lahta sa kaba sai ni hte, Buga Hpung kata kaw nna, shawng nnan hpaji chye nna, mungdan magam gun hpai nga ai ni yawng hpe shagrau ai lam galaw ai hte, poi shabyin shatai komiti ningbaw, Hpungtau Nbwi Ya kaw matut tsun dan ai kaw na chye lu ai. Chyeju shakawn akyu hpyi hpawng lamang hta, Daga Buga Hpung masha ni, laksan saw shaga da ai manam ni yawng, marai 600 daram sa du shang lawm ai hte, wu wu di di galaw la lu sai lam hpe, shi sawk munja tang madun da ai re.